Tuh spotnya di sini Mas Bro, di kali. Udah surut kalinya. Cuma di tidak beruntung Mas Bro. Tuh langitnya mendung Mas Bro. Ya, mumpung belum hujan saya mancing dulu Mas Bro. Tuh. Ya 2 menit apa 3 menit, namun nggak dapat ya, saya belum beruntung. Namun hujan ya lari. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning channel Kang Rosito Wong Becerwa. Mas bro mancing lagi di kali. Tuh tuh mantap. Mancing dulu Mas Bro. Mantap Mas Bro. Airnya keruh Mas Bro. Utak. Iwak pada mendi, iwak pada mendi. Nah, kurang jero. Lagi, didalami lagi. Dekat. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, untuk masak asat. Kan dah Mas Bro. Banyak ketenggahannya. Strak Mas Bro, strak Mas Bro. Ih. Pannya pakai jangkrik.
Depoknya di sini gitu. Nah tuh tendangannya banyak mas bro, enggak tetap airnya udah keruh, udah airnya keruh, udah asat, enggak tetap. Kalau banjir segini mas bro, segini banjir sejamban Ancoy ini. Tuh krimis mas bro. Aduh. Nah, krimis agak kecil-kecil mas bro, krimis aja mas bro. Waduh besar mas bro krimisnya mas bro. Oh. Udah dulu ya mas bro, hujan mas bro. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yang udah subscribe terima kasih, yang belum tolong bantu mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Tuh masih hujan mas bro.